Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ihi ɣer Lber TV. Lber TV d tadwilt i d-yettawi gma-twen Mik Mik neɣ Takfariduc. Ass-agi ad wen-d-ihḍer meḥsub ɣef Remḍan. Remḍan, meḥsub, Remḍan-agi akken qqaren, win t-iččan amek, win iqqimen iṣɛeb i usellek. Acu ad wen-d-nini ihi ass-agi? Meḥsub ad wen-d-nawi kra les exercices neɣ kra les entraînements ara txedmem di ccher-agi n ṛṛeḥma, normalement di ccher-agi n Remḍan, bac akken ad tettum laẓ, bac akken ad tettum lḥif, bac akken ad tettum belli meḥsub tenṭerrem di lemwa-agi. Ihi aytmaten, amek ara tkumasim? Meḥsub seg uqerru, akken qqaren d aqerru i t-id-yettawin. Donc ad tkumasim seg uqerru, ad tnehzem, ad tnehzem, bac akken ad tettum ayen akk yellan deg-s ad iruḥ. Ur ttxemmimet ara belli tḥemmlem iɣemmud, ur ttxemmimet ara belli tḥemmlem ccerba, ur tḥemmlem ara znabiya, ainsi de suite. Meḥsub ayen yellan akk deg uqerru ad iruḥ. Ad d-tuɣalem ihi, aytmaten, ar tuyat, ilaq ad teẓrem belli Remḍan-agi mačči d laẓ kan, mačči d aɛelliḍ kan, ilaq ad tettum ihi même ccehwat n ddunit, meḥsub zzhu neɣ d ccḍeḥ, ilaq ara ten-txedmem. Donc ad nuɣal ar tuyat. Ahuzzu n tuyat icuba ccḍeḥ, ccḍeḥ icuba zzhu. Ihi aytmaten, ad tetthuzzum tuyat am akken belli aql-aken ad tferḥem, am akken belli aql-aken ad tzehhum. Attan yiwet, attan snat, attan tlata, attan d rebɛa, attan d xemsa, attan d setta, attan d sebɛa, attan d tmanya, attan d tesɛa, attan d 10. Ihi aytmaten, qrib ad tfeṭrem. Ad d-tuɣalem ar ammas aytmaten, ammas daɣen amek ad d-nniɣ kif kif, d ayen icuban ccḍeḥ, d ayen icuban zzhu. Ad tuɣalem s ahuzzu n wammas. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, d 10, d 11, d 11, normalement ad d-ar fixe ass-a, ihi d yawan fṭur aytmaten. Ma tigecrar aytmaten akken qqaren, deg yiɣes, di tgecrar ur d-igri wadif aytmaten, mačči d kra nezmer ad t-nḥerrec. Ihi, s wakkagi aytmaten, ad d-tuɣalem, ilaq ad nuɣal s aɛelliḍ. Aɛelliḍ aytmaten, ilaq ad teẓrem d aɛelliḍ akk i t-id-yettawin. Ayɣer? Aɛelliḍ-agi amcum, lukan meḥsub iǧhed, lukan yeqqur, ur tettaɣrab ara laẓ aytmaten. Donc ilaq ad tenṭrinim mliḥ, ilaq ad txedmem aṭas l'échauffement, aṭas les entraînements. S waya, llan kra n les exercices meḥsub i yezmer ad ten-ixdem bnadem, bac akkenni ur yettḥass ara meḥsub ad yuɣal mačči d aṭumbur, mais ad yuɣal d aẓru, ad yuɣal d aẓru, ur yettḥass ara meḥsub ad iwali aksum ad iǧal d ayen nniḍen. Ihi akka aytmaten, ad d-nuɣal ad wen-d-iniɣ d acu i ilaqen i l'exercice-agi. Tanemmirt. Wagi d l'exercice i wen-d-nniɣ tzemrem ad txedmem bac akken ad tenṭrinim aɛelliḍ-nwen. Mais ad k-d-iniɣ aytmaten, aytmaten ur ẓriɣ ara anda llan kunwi ad d-ittnezzihen i la vidéo-agi, pour ne pas faire du racisme, pour ne pas faire du régionalisme, aytmaten, ad wen-d-nini, ça dépend anda tellam, ma d keččini a gma-tneɣ telliḍ di Bǧaya, ilaq ad txedmeḍ setta. A Sidi Balwa, a yemma Guraya, a lawliya, ǧeɛlet lbaraka, ceɛleɣ lmeṣbaḥ, zziɣ-d i lḥara. A gma-tneɣ si Bǧaya, ad txedmeḍ setta, ma yella keččini a gma-tneɣ tettidireḍ di Tubiret, neɣ telliḍ di Tubiret, ilaq ad txedmeḍ 10. Ilaq ad k-d-iniɣ ihi belli setta xedmeɣ-t-id s uɣenya, mais 10, iwar bac kan ad ɣenniɣ, ad t-id-ḥesbeɣ kan ihi, attan di weḥda, attan d jjuǧ, attan d tlata, attan d rebɛa, attan di xemsa, attan d setta, attan d sebɛa, attan d tmanya, attan d tesɛa, attan d 10, attan d akbar, atan ihi a gma-tneɣ yedden. Ihi aytmaten, ma yella keččini di Tizi Uzzu i telliḍ am nekkini, meḥsub akka tettwaliḍ, nekkini pour moi, Tizi Uzzu neɣ Bǧaya, c'est la même chose. Meḥsub Tizi Uzzu neɣ Bǧaya neɣ Tubiret, c'est la même chose. Donc, ca sen-iniɣ Tubiret neɣ Bǧaya, d atmaten-iw i llan. Ihi nekkini normalement Tizi Uzzu ilaq ad xedmeɣ 15, meɛna bezzaf fell-i. Ihi ad sen-iniɣ atmaten-nni-inu llina i d-ixedmen setta, akked gma-tneɣ llina i d-ixedmen 10, meḥsub ad t-id-fken setta akked 10, ṣafi 16. Normalement nekk ad wen-d-xedmeɣ 15 ay atmaten, ǧǧiɣ-awen yiwet u pourboire. Ihi s wakka ad newweḍ ɣer taggara n tedwilt-agi di Iber TV. Ilaq ad wen-d-iniɣ belli aytmaten ihi nekkini dorénavant ay tsawalem mi yečča yerwa, ad ineggez armi yeɛya. Amek armi? Axaṭer yuma i iɛeddan lliɣ c'est un grand sportif, ceggɛen-iyi ar yiwet akken i la compétition, uẓameɣ, mais malheureusement, aytmaten ḥecmeɣ, ḥecmeɣ-ken, ḥecmeɣ iman-iw, uzzleɣ weḥd-i, wwiɣ-tt-id d aneggaru. Ba, nniɣ-as ihi seg wass-agi, la prochaine fois aytmaten, ay tsemmim, mi yečča yerwa, ad ineggez armi yeɛya. Tanemmirt-nwen. Salut, ciao, ciao.